Социальнай, Саха сиргэ социальнай гаастааһын сыллааҕы былаанын аһара толордо. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит программатын өрөспүүбүлүкэҕэ быйыл 1867 дьиэ кэргэн гааһынан хааччылынна. Таблицаҕа көстөрүнэн регионнааҕы оператор Сахатранснефтегаз тэрилтэ 10 улууска, Дьокуускайга уонна Жатайга сыралаах үлэни ыытта. Элбэх дьиэ киин куоракка, Чурапчыга, Горнайга уонна Мэҥэ Хаҥаласка гааска босхо холбонно. Салгыы бу бырайыгынан үлэ салҕаныа дуо гаастааһын быйылгы үлэтэ хайдах баран иһэрий? Бүгүн биһиги быһа эпииргэ бу тула кэпсиэхпит. Бүгүҥҥү тиэмэбит гаастааһын быйылгы үлэтэ диэн буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит көхньөн булаҥыт кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Төрдүн 2 38 97 8 9 14 279 22 62 диэн нүмергэ этиилэргитин, ыйытыыларгытын күүтэбит. Социальнай гаастааһын үлэтэ диэн бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Саха Транснефтегаз тэрилтэ үлэһиттэрэ кыттыыны ылаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит өрүү буоларын курдук час устата сэргээн көрүҥ, ыйытыыларгытын, этиилэргитин бүгүҥҥү биэриибитигэр эмиэ өрүү буоларын курдук күүтэбит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытыллар Илларион Илларионович Алексеев, Саха Транснефтегаз тэрилтэ газ ситимин тарҕатар салалтатын хапытальнай тутууга салаатын начальнигын солбуйааччы. Үтүөгэ. Үтүөгэ. Гаврил Александрович Степанов тэрилтэ газ ситимин тарҕатар салалтатын техническэй салаатын сүрүннүүр инженерэ. Үтүөкэһинэн. Александр Альбертович Терентьев тэрилтэ биир кэлим контакт киинин салайааччыта. Үтүөкэһинэн. Салгыы Анатолий Васильевич Габышев Саха Транснефтегаз тэрилтэ тутууга салаатын аҕа маастара. Үтүөкэһинэн. Елена Пантелеймоновна Копырина Саха Транснефтегаз тэрилтэ чааһынай клиеннэри кытта үлэлиир отделын салайааччытын солбуйааччы. Артем Алексеевич Попов, тэрилтэ технологическай холбонуу сулууспатын начальнигын солбуйааччы. Түгэһин. Валерий Валерьевич Слепцов, тэрилтэ технологическай көрүү сулууспатын бөлөҕүн салайааччыта. Түгэн. Дьэ, бу курдук бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттарбын кытта Пипин курдук күндү көрөөччүлэрбит гаастааһын быйылгы үлэтэ диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. От ити киирэһэҥҥэ эттибит, Саха сирэ социальнай гаастааһыҥҥа Уһук Илин регионнарын регионнарын иһигэр инники күөҥҥэ сылдьал. Эһиги бэйэҕит оттон бу былаан туолбутуттан, аһара барбытыттан үөрэн олороргут буолубат да. Хайдаҕый кэпсээн ырдатан саҕалыаххайын баҕалыст. Бу биһиги республикабыт Осайынан Россия социальнай газификациятын рейтигэр он иһигэр киирэн турабыт. Ол курдук Дальний Восток бу Уһук Илин регионнарыгар бастакы миэстэни ылан турабыт. Ол онно эттэххэ бу биһиги региональный штаб газификации Председателинэн буолар биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев, бу кинилэр Алексей Засимович Колодезников биһиги генеральный директорбыт, Министерство промышленности, биһиги бу улуустар нэһилиэнньэ барыта бу подрядчиктар бары холбоон үлэлээн биһиги маннык результаттары бүгүн бу ситиһэн турабыт. Социальный гаастааһын туох сыаллааҕын, соруктааҕын дьоҥҥо сэргэҕэ сүбүдэһэ Социальная газификация диэн бу нэһилиэнньэҕэ дьиэҕэ дьон дьиэтигэр да боростуойдук эттэххэ дьон дьиэтигэр уһайбатыгар диэри күрүөтүгэр диэри бу биһиги кинилэргэ күөх төлөн турбатын тардабыт уонна хаамай главный хорукпут диэн кинилэр бу күөх төлөҥҥө холбонон газка киирэн холбонон дьиэлэрин оттон туох плита туруоран счетчик туруоран кинилэр итиигэ сылааска олордуннар диэн сүрүн хоруга ол сүрүн отон босхо буолла дебат уонна аха бу көмө миэрэ курдук Социальная газификация диэн аха олорор дьиэҕэ, олорор бу участоккар олорор дьиэлээх буоллаххына, то есть маннык туга жилой дом диэн категориялаах буоллаҕына, эһиэхэ гааһы босхо тардабыт. Бу программаннан хайа нэһилиэнньэлээх пууннар холоро хапсыктар? То бу манна ирдэбилэ хайдах? Манна ирдэбилэ боростой. Сүрүн туга буоллаҕына нэһилиэк газ ситимэ кэлбит буолуохтаах. Ол ата ото мин бу тутууга сылдьаммын элбэх хоту улуустарга сылдьыбытым, дэриэбинэҕэ сылдьыбытым. Ону еще баайтык ыйыталлар этэ. Бу лес авиаларга кирдэ, куулаларга кирдэ биһиэхэ хаһан киирэр диэн. Хоох оннук дэриэбинэнэн арахсыбаккын. Дэриэбинэҕэ холобура биир газ ситимэ кэллэ, дэриэбинэ бүтүннүү газнар туохтаах буолар, аптаах буолар. Ити сүгүн туга. Газ ситимэ холобура нэһилиэккэ баар буоллаҕына. Ити бастан туран, оннотон нэһилиэктэн бэйэттэн дьонтон тутулуктааҕа диэн сирин докумуона уонна дьиэтин докумуона баар буолуохтаах. Бүттэ. Ити кирдэбилгэ Да. эппиэтир буоллар даҕаны. Эппиэтир буоллар. Атын сылларга кытта холоотоххо быйылгы үлэ уосаны хайдах быһыылаахтык барда, туох уустуктары үөскээтилэр, итиэннэ оттон хайа нэһилиэнньэлээх пууннар ордук бэлэмнээх эбиттэри бу программа киһи тугу этиэн эбит? Быйылгы үлэ биһи буллаҕына отон туох буллахпыт дьэ. Дьону гаастыыр бэйэ-бэйэбитин кытта күрэхтэһэбит сөп. Биһи буллаҕына бастан туран ураты уратыны диэн киллэрдибит буллаҕына ыһыл аҥаар иһигэр биһи основной буллаҕына тутуубут гааһы киллэрэрбит буллаҕына хайын устата буолар. Дьэ, хыл аҥаар иһигэр буллаҕына биһи былырыын 11 километры таппыт буллахпытына быйыл онтукабытын ситирдии холонон турдубут сөп, онно иһиттибит. Ол курдук хыл аҥаар иһигэр 15 километр бырахтыбыт. Инни гынан биһи буллаҕына дьоҥҥо балаҕан ыйыгар уже бэйэлэрин үттүлэриттэн оҥорорго элбэх возможность биэрэр буллахпыт дии. Бастан туран да. Онтон онно буллаҕына оттон ыарахаттар ото биллэллэр. Барта буоллаҕына то туох диэн кини икки гына арахсар. То айылҕа ыараха айылҕа айылҕа бэйэтэ оҥорбут ыарахана бар буолар. Туох тугу туорааһын, күөллэри туорааһын, тыалар, пучина, болота инди курдук да. То ол биһиэхэ естественный. Оннук курдук быйыл да эмиэ баар этэ. Оннук курдук биһи буллаҕына Өлөчөйгө быйыл буллаҕына Мэҥэ Хаҥаласка суола диэн тугу туораапы күөлү холобура была иллэрээ сыл бүтэйдээххэ вантовай переходунан надземно туораабыт булаппына быйыл холобура подземно гынбынан боробалаан көрдүбүт. То это биһиэхэ булаан надземно хытара ари туоҕус туох диэхэ газопроводка аҕыйах сыл биэрэр били туох була дии ото подземно хыттаҕын онно кини бион чыһылытар лиин бибээбитигэр оннук курдук оннук боробалаан көрдүбүт. Биллэн турар дии бу сыыппаралар кэтэхтэригэр дьон үөрүүтэ, олоҕун хаачыстыбата тупсуута, вот олоҕо чэпчиирэ буолар буоллаҕа дии. Бу манна булаан холобура дьон сэргэ махталлара биллэн турар баар буоллаҕа дии. Кинилэр тугу этэллэрий, хайдах махтаналларый, хайдах үөрэллэри көтөллөрүй ол туһунан. Олох кылгастык даже эттэххинэ, холобура даже газ киллэрэ да иликпитинэ, киллэрэр тахпытына, үлэлиир тахпытына аҕаланнар. Үчүгэй киниэхэ газ киириэхтээн билэннэр үчүгэй биһиэхэ бирэскэ аҕалан биэрэллэр үлэһиттэргэ. Биирдэ үчүгэй Казаҥҥа онно кус миинин буһаран аҕалбыттара. Газ киирэ да илигинэ олохтоохтор уже махтана саҕалыыллар. Оннук. Биллэн турар үөрүү буоллаҕа дии. Эбэн этэрдэххэ итиннэ. Оттон аха үтө үксүн тох эпикин курдук качество жизни тупсар бөҕө буоллаа дии. Онон холор отопление киллэрэр дьоҥҥо, оһохторуттан аккаастанар дьоҥҥо дии туохтара элбэх буолар. Онна бу киириэн инниттэн уже үөрэн хаҕалыыллар холобур. Уже киирбитин кэнниттэн уже туһана сылдьар гааһынан туһана сылдьар дьоннор дьэ кыдьык олохпут тупсар эбит диэннэр дьэ цени гынар буоллахтара дии. Холор инник туохтарга вопростаргар разочарованный киһи суох биһиэх. Дьоннук эти киирибитер даҕаны этин астыбыт быйыл 10 улуус көрүлээтигитти. Билигин таблицаны көрдөрүөхпүт, оннуттан ол таблицаны көрөн олороммут үлэ кэпсиэххэ үлэни. Эти улуустарга тохтуу-тохтуу баһаалыста. Хайда быһыылаахтык үлэ барда? Төгүрүк Anta бу быйыл уопсай буламмыт 1967 уопсай буламмыт хахайын үрдүнэн онну курдук бу 2600 договора баттаһан олоробут. Биһи бэйэбит өттүбүттэн тон эбэһинэспитин толорор булахпыт дии. Онну курдук бу 2546 кэриҥэ бу договордаспыт дьоммутун кытта толорон оҥоробут. Онно кинилэр түлэртэн холбонулларын кэтэһэбит. Уонна уопсай бу бүгүн күннээхэ холбонон турар бу 1900-тэн тахха дьиэҕэ газ уже күөх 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 төлөн уже бу киирэн турар кинилэр гаһы туттан олороллор итии итии дьиэлэригэр киирэн турар. Оттон холобура улуустарга ордук тохтоон үлэни хаамытын кэпсиир буоллахха. Ага, бу манна то көрдөхпүтүнэ то куорат киинэ там химпи бастакы буолар. Онтон улуустары көрдөххүтүнэ спортивный улуус диэххэ да Чурапчыбыт кини улахан туу көрдөрөн турар. Биһи ол курдук буллаҕына быйыл Чурапчыга Хатылы диэн сэлиэнньэни гаастаатыбыт. Икки тахха ыал гааска холбонно. Оннук курдук квартал спортивный дииллэр олохтоохтор бээлэрэ. Биһи буллаҕына оттон десятый пусковой диибит бэйэк аатынан. Ол онно эмиэ газ ситимин таттыбыт. 5,5 километрдаах биһиги да. Онтон иккис миэстэ былырыын даҕаны, быйыл даҕаны Горнай улууһа буолар. Горнай улууһугар эмиэ оттон гааска 200-тэн тахха дьиэни холбоотубут. Оннуттан Мэһэ Хаҥалас. Өлөчөй 12 километр Өлөчөй таттахпыт дии. Ити ити улуустар буолаллар. Илин эҥэр киин улуустар бат киһи этэр. Оны бүрүү бөлөх улуустарыгар. Горнай улууһа. Биһиэхэ түлүпүөн бар дииллэр. Бастакы түһүмэххэ истиэххэ. Алло. Алло. Үтүө кээһини. Алло, дорооболорун. Бу Нам оройуонун Маймаҕа нэһилиэгэ быйыл ууга барбыта. Ол онно аҕыс оҕолоох тетяҕа дьиэ туппуттара. Ол онно быйыл гааһы киллэрбэппит дииллэр үһү. Ол ону заявката инэ барыта баар. Ону туох дииллэрий диэн ыйытыахпын баҕарабын. Ол Гааһы хайдах ол кыра оҕолору кытта ол дьиэ кириай. Социальный газ таһынга сайапка бербит да? Аха. Аха. Нам аймаҕатыттар келди. Аха. Үтүө күннэн сүүйдэ. То манна этиэм этэ бу нэһилиэккэ биһиэхэ үлэни бу үлэҕэ ыларбытыгар конкретно баһалыста аадырыһы ыытаннар бу биһиги инженердарбытын кытта көрөн техническай возможноһы көрөн билейтэн тон этэргэ дылы бу кыһыммыт кэллэ кыһын эмиэ тон туох сварка врезка оҥоһуллара эмиэ уустуктардаах биһи норманан быраабыланан үлэлиибит барыта кыаллар барыта успейданар булааттан туох решение тахсыаҕа. Кини хайапкатын улууһугар биэрэр буллаада? Кини хайапкатын аха бэйтин улууһугар, Нам улууһугар биһиэхэ газовый участок диэн бар. Аха бээлэр инженердардаахтар. Онно кини хайапкатынан биһиги тугу көрөх техническое решениены возможно көрөхпүт. Ону манна эбии этихим маарабын биһиэхэ быйылгаттан бу биир кэлим контакт киинден үлээн хаалаабыта. Түлпүөн нөмерэ 509 555 Ити нөмер хас биирдии киһи хаһаҕас. Ити нөмергэ эрийэн кэлэн ханнык баҕар боппуруоска, ханнык баҕар ыарахан ыарахаттары көрсүбүт киһи эрийдэҕинэ биһи хайдах баар көмөлөһөр кыахтаах. Оҕура үрдүттэн тутан олорон эрэммит бу инженердарбытыгар да хевээскэ тахыахпытын сөп. Оннуттан хас биирдии киһи боппуруоһун 100% быһаарарга дьулуһабыт. Хаты үчүгэй бэбит. 509 505 509 505. Дьонун күндү көрөөччүбүт ити ыйытыыгынан эрийэ сылдьыаххын сөп. Бу биир кэлим контакт киинэ үлэлээбит 509 555 ыйытыылаах буоллаххытына эрийэ сылдьаарыҥ. Таблицаны көрдүбүт дии, холобура ити улуустарынан ханнык үлэ ыытыллыбытын. География кэҥиир кыахтаах дуо? Хайдах быһыылаахтык көрөбүт итини? Отон география кэҥиир. Биһиэхэ буоллаҕына отон быйыл эппитим курдук Мэҕэ Ослуга Өлөчөй гастаатыбыт. Чурапчыга булааны хатылына. Биһи 105 населенный пункт гастаатыбыт нэһилиэнньэни хэп. Билигин тохтолго барыахпыт, ол кэннэ салгыахпыт. Күндү көрөөччү, биһини кытта бииргэ олуҥ, итиэннэ кэлэр түһүмэххэ бу гастаһан кимнээх чэпчэтинэн туһанарын быһаарсыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, газтааһын быйылгы үлэтэ диэн бүгүн биһиги Саха телевизорыгар олох үһүгэр кэпсэтэбит. Тохтолго барыах иннигэр биһиги бу социальнай газтааһын географията кэҥиир дуо, былаан туолбута өссө салгыы бу үлэ салҕаныа дуо диэн кэпсэтэ олоробут. Биһиэхэ бу ыйытыга хоруйдуу олорбуттара, тохтобул кэлэн быһа түспүтэ баһаалыста. Да, бу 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 хаҕылынтатан Өлөчөйгө биһи тон газ тугуну ыппыппыт ситимин да ити 105 населенный пункт буолар биһиэхэ. Итон не курдук Мээн Хаҥаласка биһи Лоомтука диэн нэһилиэнньэ ис иһинээҕи газопроводын проега ыытылла турар. Ону таһынан сө эбии Мээн Хаҥаласка туох Бүтэйдээхтэн Сатагай Алтанцы нэһилиэк икки ардыныгар барар газопровод эмиэ проега оҥоһулла сылдьар диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Онно буллаҕына оттон атын сүгүн направление былаана Южная Якутия буолар, силы Сибири. Ол онно хүббэттэн тахха нэһилиэннэй пункт холбонор диэн көстөр биһиэхэ. Ити соҕуруу өттүгэр. Соҕуруу өттүгэр. Алдан, Нерюнгри. Да, Алдан, Нерюнгри, Өлүөхүмэ. Хөп, оттон бу былаан туола диэтибит ти. Үлэ салҕаныы дуо? Хайда быһылаах билин барыаҕай? Ол туһунан. Үлэ халҕанар. Биһиэхэ оттон бу биһи президеммит эппитин курдук Владимир Владимирович Путин туох диэбитэ диэн социальная газификация билигин бастаан этэригэр кылгас срок этэ. Билигин бессрочный диэн буолла. То есть социальная газификация постоянно бар буолар. Оннук курдук биһиги эһилги былааннарбытын номнуо оҥоро сылдьабыт. Билиҥҥи турукка биһиэхэ тыһыынчаттан таха договор баттаһан олоробут, эһилги сроктаах. Сеттерин эһиил тутабыт, кинилэр эһиил холбон, ну, сроктарынан, былааннарынан эһиил холбонуохтаах дьоннор. Сонете эһилги былааммыт инник бу Ларин Ларинович эппитин курдук ломтука киириэхтээх. Оннук хаҥан нэһилиэктэр эмиэ киирэллэр. Онно бу уже газ паар нэһилиэктэригэр, бу куораппытыгар эмиэ ити үлэтэ халҕанан баран иһэр. Билигин дьиэни гаастааһыҥҥа кимнээх чэпчэтииннэн туһаналларын санатыаҕын биһиэхэ онно аналлаах сюжет бар, көрөн аһыаҕын. Сегодня работаем в селе Тулагино. Поступили обращения граждан в партию «Единая Россия». Это участники СВО по подключению к газовым сетям. Ну, на месте разобрались и готовы работу выполнить октябрем месяцем. Договорились с хозяевами, что внутренние работы будут проведены. Более того, по поручению президента нашей страны проводится догазификация, а также здесь будут использоваться средства республиканского бюджета и федерального бюджета, направляемые на единовременную помощь участникам СВО. То есть работы, которые будут выполняться внутри дома и внутри этот, земельных участков, будут оплачиваться из республиканского федерального бюджета. Это специальные меры поддержки, которые оказываются нашей республикой по поручению главы Айсена Сергеевича Николаева. Ити курдук гаастааһыҥҥа ким чэпчэтиинэн туһанарый диэн биһиги сюжеты көрөн аастыбыт. Бу ити байына дьиэ кытылаахтарыгар дии гаастааһыҥҥа туох көмө оҥоһулларын хантатыаххайыҥар. Те сюжетка биһи генеральный директор Алексей Зачимович эппитин курдук СВО кыттыылаахтарыгар кинилэр кэргэттэригэр ийэлээх аҕатыгар члены семьи СВО диэн. Онно атыттара эттэхэ биһиэхэ аҕа дойдутун аҕа дойдутун сэриитин кыттыылаахтара кинилэр дьиэ кэргэттэрэ малоимущие гражданнар кинилэргэ бу прожиточный минимум балтараҕа төгүллэнэр, онтон одиноко проживающие пенсионеры диэҥҥэ иккигэ төгүллэнэр. Кинилэр среднедушевой доходтара. Онно ветераны тыла, онно многодетные семьи, инвалидтер, басы группалаа инвалидтер, онно дети инвалиды эмиэ киирэллэр. Кинилэр ити субсидияны туһаныахтарын баҕарар дьоннор бу биһиэхэ хаһарыгар 105 тыһыынча диэри дьиэ иһинээҕи үлэлэрин, то есть турба тардааһына, котел атылаһааһына, плита туруорааһына, счетчик туруорааһына, ити дьиэ иһинээҕи үлэлэр, то есть кинилэр эбээһинэстэрэ бу биһи договор биһини кытта договор батаспыттарынан кинилэр дьиэ иһинээҕи эбээһинэстэринэн бу биһи Саха сирэ бюджетынан субсидия көрүллэр. Кинилэр кинилэр ыйытыктарын хөптөртө бу социальная защитаҕа обращайся гынаннар улуустар буллаана эмиэ улуустарга социальная защита бар хас биирдии нэһилиэккэ оннуттан бу администрацияларга уонна биһиэхэ газовый участоктарга участоктарга кэлэннэр эмиэ заявление хуруйаннарына биһим уопсай үлэни ыытабыт. Оччотугар дьиэни толору газка холбоон биэрэр. Чо, ага, кинилэр холоро ага, под ключ полностью, то есть социальная газификация программатынан биһи киниэхэ газовай стоягын таһааран биэрэбит, техническая возможность оҥоробут, уонна бу иһинээҕи үлэлэригэр эмиэ 105 тыһыынча уухаччынан көрүллэн кинилэр газка холбонуллар. Бу хаччы көрүлээһинэ араастардаах, кинилэр авансом сразу ылыахтарын сөп, Онно уже тутталлар бу блокированный счетунан подрядчиктарга төлөлөһөннөр тутталлар. Тер биһи тэрилтэбит нөҥүө эмиэ субсидия бар, эмиэ социальный защита нөҥүө только биһи тэрилтэбит тутан биэрэр. Онно кинилэр заявка хуруйалларыгар биһиэхэ кэлэннэр хуруйаллар, онон оннук же эмиэ үлэ барар. Кинилэргэ бу холбоон биэрэбит. Уонна туох кинилэр холура уже холбоммут дьоннор. Кинилэр возмещение курдук эмиэ ылыахтарын сөп. Ону хайыларыгар социальная защита точно хапсабыт туу, хапсыбаппыт туу диэн ыйыталаһан билсиэхтэрин сөп. Онно мин эбэ этэн биэрэхпин баарым, эбэн биэрэхпин баарым, иннэ буоллаҕына сууво дьонугар туох көмө оҥороотуй диэн буоллаҕа дии. Биир була тутуу өттүгэр булаана холобура Сахатраас Нчегаз бэйэтэ бэйэтин күүһүнэн оҥорор, Онно буолаана через урбаанньыттары күүстэринэн хайыы буоллаҕа дии конкурс ыытан. Ону курдук суу буолар холобура кэллэхтинэ биһи тутатына конкурс ыыппаха отон хасса оһох бэйэбит күүспүтүнэн тахса быһаччы. Быһаччы. Диэн Инник эпэн биэрэхпин баарым. Биһиэхэ бу вопроска түлүпүөн кэлэ дииллэр, ону истиэххэйиҥ. Студия холбубут. Алло. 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 Үтүө кэһэнин. Аха, Александра диэммин. Сөп. Дьокуускай куорат Тускул микрорайон олохтооҕобун. Онно ыйытыым диэн маннык. Биһи микрорайоммутугар Быһа холоон тыһыынча кэриҥэ дьиэ баар, ыал олорор. Ол онтон 105 эрэ курдук ыал кыстыыр. Тоҕо диэтэр гааспыт суох буоллаҕа дии. Бары либо маһынан, чоҕунан, либо уотунан оттон олороллор. Ону ыытыым диэн хаһан тускулга гаас киириэй уонна туохтан кини ити тоҕо тохтотуллан турарый дуу, туохтан кыаллыбатый, хаһан бу күөх төлөнү били тускуллар кэтэһиэхпитий? Сөп. Александр Дьокуускай тэрийэр. Инне хоруйдубут да. Бу суругунан да кэлэр ыйытыыларга улахан аҥара эти тускул оройуоҥҥа хаһан газ киирэрий диэн инни баһаран биэриэхпит. Биһиэхэ бу Тускул улахан уже микрорайон буолан турар. Аха, элбэх киһи олорор. Уонна бу биһиэхэ Тускултан 200 тахса договордаахпыт. Ити Тускул тугугар Тускулга газ киирэригэр АГРС хатасы диэн бар. То есть улахан распределительный пункт. Онно техническое перевооружение оҥоһулла турар. Бу билиҥҥи күҥҥэ. Итиннэ биһиэхэ былаанынан 2028 сыллаахха киириэхтээх. Ол онно киирэригэр биһи 38 километр кэриҥэ распределительнай сеть тутуохтаах бар. Инньэ тускул эрэ буолбакка ити Хатаска, Старай Табага, Новая Табага уонна ити Постгайтан кэлэр кыра микрорайоннар тохтор барыларыгар гааһынан хааччыллар гына туох техническая возможность бэрилиэҕэ. Ол иһин инньэ улахан үлэ барар, ол иһин сорохторо не буолла. Хөп, халгыы диэбэбитигэр төннүөххэ, социальный гаастааһын олоххо киллэриигэ, холобура, ханнык ньымалары өссө туттаҕытый? Үлэ чэпчииригэр, ороскуот кыччыырыгар диэби курдук ти. Эһиги буоллаҕына, бу бүтэһик кылларга суол иин турааһына бар дьэ. Элбэх массыына сылдьар сиригэр суол турааһыныгар игин горизонтально направленное бурение диэн туттар этибит. Холобура, онно суола дьаппакка, асфальы дьаппакка, массыыналарын тохтоппокко оннук тардар этибит Ол эмиэ асфальт институт улахан балай бартын сир хааһына айын. Онтон былыргыттан биһи саҥа оборудование ылбыппыт улахан, аны наклонно направленное бурение диэн. Аны суол эрэ турааһын буолбакка, суол устутун билигин бурий гынабыт. Ол аата 320 метр арылы биһиги уличный сет уган кэһэбит. Траншея хаспакка ыалларга мэһэйдэбэккэ. Ол оннук холобура үлэни чэпчэтэр. Ол аппарат холобура ону суолгар буолбакка в основном күөллэргэ, бадараандаах инчэҕэй сирдэргэ игин анырык хайыыр түргэтэтэр даҕаны, үлэни чэпчэтэр даҕаны ол оннук ньыма баар, биир улахан ньыма оннук. Атын хиннэбэн биэрэхпин баарабын, биһи буллаҕына улахан үлэлиэн оҥорааччыбыт. Үбэкки ыллаахтан эттэххинэ именно Сосгаз өрүттүгэр 106 километр убуппут, үбэкки ыллаахха былырыын былаана 104 километр убуппут, быйыл оттон пламмыт 107 да уже 104-дүн уран ытара булахпыт дьэ. Ити үччэ бөх газопровод сир анныгар эти бараҕалларыгар биһи түргэтиигэ количествонан кыайабыт. Да, ол атымарын да үлэһиттэрбит ахсаарынан да оттон туох эдэргэ диэри оттон туох маарын этэн аһарбытым дьэ урбаанньыттар күүстэринэн ол курдук быйыл буоллаҕына 32 урбаанньыт кытынна күүһэ онно бэйэбит күүспүтүнэн эмиэ үлэлээммит ити таһымнааҕы количествонан кыйдыбыт. Оннотон тугу билитэн этиэххэ наада биһи булаана түргэтэтэр сыалга биһи хаймыт кыра баайды ол иһин булаана отой түргэнник үлэлии сатыыбыт да аны туохха көһөнөрбүт холобура булаана былырыын 30 километр пластик урбут булахпына пластиковый турба быйыл онтукабытын 5 километр курдукка тириэттибит сеп ити тоҕо үчүгэй ити булаана именно монтажка түргэн буолар пластигым түргэн хоостук уурабыт онно оннук гынаммыт биһиги түргэтэбит Оннотон биир өсө этиэххэ холобура булаҕына биһи хайыбыт автоматизация буолар. Бэйэбит отдел булабытыгар, кумааҕы үлэлэригэр ити конкурс, этем таһарбыт конкурстарбыт, ити улуббаанньыттарга ол объекттары биэрэрбитигэр булаҕына онукабыт до автоматизма дьиҥэ тиэриллэн турар да. Этэргэ диэри биир кнопкабаттан сыалай лоту оҥорон ааннык бартын ыытан иһэбит систематизация курдук. Ити хаһан эрэ туохха истибитим радиоҕа булаҕына туох ити ыччат эдэр ыччат тренерэ баар этэ. Кини булаан этэр этэ дьоҥҥо ити хайыырбар буоллаҕына до автоматизма үлэлииргэ приемнары ди. Ону курдук биһи бес киһи үлэлиир холоро. Онно до автоматизма үлэлииллэр бары. Кыракый заданиены до автоматизма оҥорунна. Биир механизм курдук буолар бу. Автоматизация хоро түтөр тохтуура буллаха урукку кэмнэргэ бу нэһилиэнньэни кытта үлэҕэ холоро биһиги бу очнай ота сирэй сирэйгэ көрсүүнэн эрэ заявлениены ылар эбит буоллахпытына билигин биһиэхэ хас да көрүҥ заявлениены ылар ньымалаахпыт. Холобура сирэй сиргэ эрэ буолбакка мобильное приложениелаахпыт бэйэбит. Ота ханнык баҕарар киһи телефонугар мобильное приложение хачайдаата даҕаны социальнай газификацияҕа заявлениены биэриэн хөптө хөп диэн. Оны таһынан сайтаахпыт бэйэбит. Ол сайтпытынан эмиэ хайа баар киһи киирэн регистрацияланан баран заявлениены биэрэр. Уонна оттон бу быйыл саҥа үлэҕэ киирбит единый контакт-центр биир кэлим контакт кин. Онно хайа баар киһи эрийдэҕинэ биһиги бу билигин, сип билигин ханнык баар боппуруоска эппиттиир кыахтаахпытын. Оннотон туох документ, дьиҥэр документ социальная газификация олох аҕыйах документ ирдэнэр. Судургу дьэ. Судургу, аха. Сирин докумена, тутуллубут дьиэтин докумена уонна ситуационный план диэн. Ситуационный план диэн ханнык баҕарар картаттан скриншот туу эбэтэр бэчээттэммит кумааҕы да барыан сөп. Холобура, самый боростуой, самый судургу 2GIS туһаныктанап. Онтон ити тухтарга хайдах баар биһиэхэ заявление биэриэхтэрин. Билигин тохтобулга барабыт, эргиллиэхпит бииргэ ол. Күндү көрөөччүлэрбит, газтааһын быйылгы үлэтэ диэн биһи кэпсэтэ олоробут. Онон социальнай газтааһыҥҥа сыһыаннан ордук чопчуламын этэбин. Күндү көрөөччүлэр истээччилэрбит, эһиги ыйытыыларгытын суруйан эбэтэр эрийэн кэлэҥҥит биэриҥ диэн ыҥырабын. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар, тохтобул кэмигэр кинини истиэххэҥ студияҕа. Алло! Алло! Алло, здорово, Үтүө киэһэ. Мин маннык вопростаах кэллим. Биир семьяттан икки СВОлаахпын сөп. Кэргэним СВО сылдьар, уонна төрөппүт оҕом СВО инвалида. Сөп. Элбэх оҕолоохпут бэйэбит. Сөп. Вопросут манна веди вторые дачи газ киирбитэ дии. Онно быйыл киирбитигэр буолла холобура биһигини көтөн баран хааллылар сөп. Соседям по соседям киллэрдилэр хайаатылар, онтон биһиэнигэр буолла киллэрбэтилэр. Ону буоллар туох диэбиттэрэ, урут газка били газификацияҕа докумуон ыыппыппын туох эрэ ситуационный план ыыппатаххын оннук маннык диэн баран бүтэһигэр тиийэн вообще мин заявлением ханна барбытын билбэппин. Хуох диэтилэр. Хэт? Ону буоллар мен боппуруоһум маннык. Мин билигин вообще кимиэхэ тиийэбиний? Холобура, ханнык эмит ханнык начальникка тиийэммин тугун ситуациятын быһаараммын ким миэхэ тугу быһааран биэрэр. Вообще оҕолорбуттан ордук ханна да тиийэр да кыаҕым суох. Хөп, түлүпөҥүн урума. Иҥэ хоруйдуохайын дии. Отон балыһыня өйдөннө? Балыһыня өйдөннө. Кэлэн кыайан кэлэр кыах хуох боллаҕына, ити эпитим курдук 509 5 5 диэн нүмергэ эрийдэҕинэ, биһи ити ис дьиҥэр киирэн туох ханна сылдьарын барытын баһаран биэриэхпитин сөп баар балаһыанньа. Ол иһин 509 555 диэн нүөмэргэ күн сарсын тоҕустан алтаҕа үллүүбүт эрийэн кэллэххитинэ биһи боппуруоскутун баһарыахпыт хайааннаат. Уһуруннугут нүөмэри 509 505 5 нүөмэргэ бука динэрийээриҥ уонна эһиги балаһыанньаҕытыгар үлэһиттэр күүс-көмө буолуохтара. Хөп, бу түһүмэххэ биһиги нэһилиэнньэлээх пууннар гаастааһын диэҥҥэ киириэххэ быйыл нэһилиэктэр гаастааһын хайда быһыылаахтык баран иһэрий өстө тыһыыппыраларга тохтооммут кэпсиэххэйин баһаалыста. Баһаалыста. Илларион. Нэһилиэнньээх пунктатын этэн аһарбытым курдук оттон быйыл хатыл хатылыны гаастаатыбыт нэһилиэнньэнде Өлөчөйү былырыны былырыны көрөр буллахпытына Дьөккөнү гаастаммыта онно улааны Чурапчыга Үрүҥ Күөл да оннотон девятый пусковой бүтүннүү биһи нэһилиэккэ киирэр буллахпытына нэһилиэк гастанар буллахына бүтүннүү администрацияны кытта күстээхтик үлэлиибит оны биирдэ үлэлии таххан бараммыт бүтүннүү барыларын обхватывайдыбыт да барыларга таһара гына тэбис тэҥ администрацияны кытта оннук үлэлиибит. Аны туран улахан газ ситимигэр чугас сытар улуустарга дии ханнык нэһилиэнньэлээх пууннар газтаныахтарай? Ити холобура Сила Сибири игин. А, то Сила, Сила Сибири мамаран этен аһарбытым дии блин Южная Якутия направление буола турар именно Сила Сибири түгэр. Ону билиҥҥи турукка буллаҕына Мурия Батамай Бөчөнчө диэн газка буллаҕына нэһилиэк икки ардынааҕы газопровод тардыллан сытар. Онно буллаҕына итилэргэ же нэһилиэк иһигэр бэйэтигэр тардыллан турар. Ол агрыз үлэлиирин кэтэһэн турар. Бу сотору үлэлиэхтээх. Очоҕуна ити үс дэриэбинэҕэ оттон уже газ ситимэ тардыллыахтаах газопроводка да. Ити үс бастакы нэһилиэктэр. Онтон онтон кэлэр сылларга буллаҕына уже Нюрюнгри, Алдан үттүн направлениетыгар барыбыт. Оттон газ утаҕа кыайан тиийбэт эрдэргэр холобура туох хайда быһыылаах буолуоҕай? То, ну, биһи туох диэн именно быһылаан туох диэн этиэхэ жиженный сук сугу туһаныахтарын эп боло те уже министерство блядь толкуйдур буллаҕа де именно ну мен мен билейдан көрдөхпүнэ ну сугунан барыха надо было жиженный природный гаана. Хөп туох диэн ити договор түһэрсиигэ дити льготларга уосанан дьоҥҥо хэргэҕэ договорга киһи тугу сүбэлиэн сөбүй? Үлэни чэпчэтэн курдук ти. Итинне мин эппиэттиэм. Бу договор түһэрсэргэ коллегаларым эмиэ этэн аһардыбыттара. Улахан дьигинэн уустук суох. Киһи сирэ, дьиэтэ, гарааһа этэргэ дылы докумуоннаах буоллаҕына договор оҥорор түргэн. Оттон, конечно, каждый ыалга индивидуально буолар. Ону биһи хаамай туох сүрүн сүбэбит буолуо этэ бу эрдэттэн диэххэ сөп. Бу газ киирэрин холор нэһилиэккэ газ кэлбитин холор билэр буоллахтарына или бу холор газтаныахпытын билигин сөп диэн билэр буоллахтарына аан бастаан ол сирдэрин докумуонун, дьиэлэрин докумуонун, атын газтыыр объектарын докумуонун үчүгэйдик көрүнүөхтэрин наада. Ол онтун оҥордохторунтан улахан уустук дьоҥҥо тахсыбат. Уонна холобур докумуон барыта изначально баар буоллаҕына, конечно, барытын бэлэмнээһинэ даҕаны түргэн буолар. Туох даҕаны били нюанса гинэ суох буолаан. Конечно, оттон ыарахаттардаах дьоннор эмиэ бааллар. Оттон эмиэ өйдөнөр буолаа дии. Ну, үлэһин оннук эрдэттэн ол докумуоҥҥутун бастаан көрүн диэн сүбэлиэм этэ. Онтуна эбиэм баҕарабын иннэ. Бастаан заявление бергитигэр улуусаҕа маннык точка турарам була диэн, манна стояк таһарым диэн, онно таһарга үчүгдүк толкуйдаан, былааннаан баран этиэххэ наада. Онно олох үчүгдүк, тойтаха син биир иннигэр былаанын элбэх була. Гаражкын туттун, баҕар саҥа туор, онно кыра туор теплица оҥорон, воротун оҥорон улахан, холобура, онно олох күскэ мэйдиэн син. Ону үчүгдүк толкуйдаан, хайа муннукка таһаарарга, ортотугар дум, ону үчүгдүк толкуйдаан этиэххэ наада. Ону көрөннөр үлэ кэмигэр хороҕор кэлэннэр, эй, манна таарбат эппин диэн вопростарыма кэлэллэр. Уже проект уже барыта оҥоһуллубутун кэннэ, уже бары утверждение көттүттэн бубунун кэннэ, ө маннык арба манна гараж тутуктаатым диэн вопрос кэлэллэр. Аты би оны симир барабыт утары, онна хайыбыт булай барын проектын улартын диэбит. Иккистэн просто уһун син. Уһаан хаалар. Уһаан хаалын син. Иккистэн эргиэн кэлэр булай барта. Уһаан хаалын син оннукка успейдымахтарын син лыйан дылы холубура. Уонна уже оҥоруллубутун кэнниттэн уларытыы киллэрэр буоллахтарына, эмиэ туох баар докумуоннар барытын уларытан, хос договор түһэрсэн, эмиэ хос-хос үлэ буолан хаалар. Онно да дьиэҕэ оҕоро күөхтөлүн кэлиитэ диэн бу билигин ыллым даҕаны уурдум даҕаны кэлбэт дьыла бир. Ону өйдүөххэ наада. Онно эрдэттэн былааннанан эрдэ ылла толкуйдунан барытын хаалыахха. Той бастаан ол стоягын тахсыыта буолар, онтон иһинээҕи үлэҕин оҥорон итимиэ барыта бириэмэни эрийэр дьыла. Өс хоһоон ордуйта кэрдиэҥ инни кэмэйдэ быһыаҥ инни былаанна диэн бытта. Ол барын толкуйдаан баран. Көрөөччү кыттыһар дииллэр истэбит. Алло. Алло. Алло, здравствуйте. Үтүө кэһинэн. Валерия, биһиги эдэр ыалбыт быйыл дьэ туттан газ киллэттэрэ сылдьабыттар. Аны докумеммытын ыыппыппыт, газпытын холботоору Аны олох эппиэттээбэттэр диэни хас күн көрүллэрий, хайыырый, хаһан договора оҥоһулларый? Биһи уже газпыт холбоноро эрэ хаалбыта. Итини эмиэ мин эппиэттиирим буолуо дии. Өйдөннө дии. Аха, сөп. Бу киһи бу дьоннор заявление биэрбит күннэриттэн 30 күн бар биһиэхэ. Ол 30 күн иһигэр договор техобслуживания оҥоһуллар, договор поставки газа оҥоһуллар. Икки договор. Ол 30 күн иһигэр биһиги оҥорон биэрэбит ол договордары. Өйдөнөн турар дьоннор бары түргэнник оҥотторо сатыыллар. Оттон эмиэ атын дьоннор эмиэ баалларын өйдүөххэ наада диэхпин баарабын. Холобур бу хас күн аайы договор хаҥа заявление кэлэ турар буоллаа дии. Холобур хаҥара гаастааһын буолбатах. Биһиэхэ холобур бу күннэргэ, бу ыйдарга ноябрь, декабрь ыйдарга биһи улахан былааммыт диэн бу почти биир тыһыынча квартира кэлиэхтээх на прямые договора. Ол эрдэ управляющая компанияны через газтан туһанылар буоллахтарына билигин Сахатрансифти гааһы кытта көнө договор түһэрсиэхтээхтэр. Олор ол оннук договордар да бааллар. Собственник уларыйар. Онно эмиэ хаҥа договор оҥоһуллар. Холобур, эппи курдук переустройстволыыллар, тугар уларталлар, бээлэригэр эмиэ договор хос түһэрсэллэр. Ол иһин заявление иһин постоянно сыл устата элбэх буолар. Бу билигин буоллааны биһиэ улахан күһүн кыстыкка киирии туох сезон хаамай үлэлээх сезон диэх баарыбын. Сайын ити барытын оҥорон, газ киллэрэн, дьиэ иһинээҥи үлэни барытын ыытан бараннар дьэ договор түһэрсэ кэлэллэр. Ол онно, конечно, биһиэ туохпут элбээн хаалар заявлениябыт. Онтон уһаппаккабыт, конечно, барытын түргэнник оҥоро сатыыбыт эрээри, 30 күн иһигэр тулуйан күүтүөххэ наада диэх баарыбын. Вот. Уонна оттон, конечно, ол заявлениены эрдэттэн биэрэн, эмиэ бэлэмнэнэн диэбин. Барытына эрдэттэн оҥордоххо, конечно, кыстыка киирэр чэпчэтиилээх буолар буолар. Тохтолго арай ханньыгар өстүбүт түрпүөн истэбит. Алло. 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 Үтүө киэһэ. Дорооболорун. Ыйытыгын? Бу сатал, мин саталга оҕом дьиэ куттубута былырыын гарааһыгар киллэртэрбитэ. Аны була билигин гарааһыгар киирэн турар буолан, дьиэтигэр киллэртэрээбиннэр ону. 17-ҕэ кэлээн диэбиттэрэ, 17-ҕэ баран дополнительный договор түһэстэ. 30 күн кэтэһин диэт, ону билигин да кэтэһэ дьылла хаһан киириэй, туох да уһун буолар процедураны договорга илии баттаһаннаах эрэ диэн өйдөөбүтүм мин. Ону хаһан киириэҕэй, онно кини инвалид оҕолоох ээ. Ол ааҕыллар дуу, ааҕыллыбат. Кыһын болла быһылаах. Договор көрүүгэ ити 30 күн аччыыр да холобура доруобуйаны хааччахтаах буолла. Ото итинэ туспа заявление хуруйуохха сөп холобур обращение бу маннык ситуация олохпор баар диэн холобур түргэнник көрөхсүн диэн тон биллэн турар инник тохторго утары барахатыы бүтэрэр тун эддэппитим курдук 30 күн иһигэр в любом случае оҥоһуллар икки да ол иһин Оннук специальный льгота диэн холобура били да холор туспа ол оннук обратись гыннахтарына көрдөхпүтүнэ диэу курдук а так инне льготная именно очередь инде курдук хоох Эбэтэр бу Александр Иппин курдук ол единый контакт центрга эриэннэр холобура биһи маннык ыарахан ситуациялаах диспетчердэргэ быһаарыахтарын сөп. Холобура кинилэр ол холобура ол договорга эппиэтинэстээх дьоннору ыксатан либо хайаан холобура утары барыахпытын сөп биһи аһаҕаспыт биһи өттүттэн. Оны этэр договорга диэри баттааһыннаах диэн өйдөөтүм дии. Игини кыраттан геньяттан. Оттон аха, оттон эппитим курдук ник договор эрэ баттааһыннаах вопростаах киһи бүтүн эми баалтан атыттар эми баалар диye курдук. Договор оттон аҕайах мүнүүтэ оҥоһуллубат, этэргэ дылы. Барыта һэн бир индивидуально көрүллэр ол иһин. Билигин тохтолго барабыт. Эргиллиэхпит бигэ ол. Күндү көрөөччүлэрбит, биһи бүгүҥҥү биэрибит түмүктүүр булуу түһүмэҕин саҕалаатыбыт. Биһиэхэ көрөөччүбүт эриэн кэллэ ыйытыылаах кинини студия астыаххайыҥ. Алло. Або дорооболоро. Үтүө киэһэ. Бу вопрос ыйытааргынабын. Истэбит эйигин. Аха, бу Дьокуускай куоракка Сэргэлээх шоссе СПК Сокол 12 километр диэҥҥэ биһи дьиэлээхпит ИЖС. Ол онно болуосна дуогабардаахпыт газ киириэхтээх диэн. Билигин газовай пропускной способноһа кыаллыбат диэннэр эбии көрүллүөхтээх. Ону сүрбэ биэскэ эбэтэр сүрбэ алтаҕа сүрбэ алтаҕа диэн договорбут, ону баҕар сүрбэ биэскэ киириэ диэбиттэрэ. Ону оннук сүрбэ биэскэ киирэр дуо ити аадырыска диэн бастакы боппуруоһум. Онтон иккис боппуруоһум былаана биһи ким үлэлээбэт пенсионердарбыт. О, ол онно ити газовай стоякпытын олбуорбутугар таһааран бараҥҥыт дьиэ иһигэр били турбата тардыллар буоллаҕа дии дьиэҕэ диэри. Ол онно ити 105 тыһыынча льгота баар диэтибит хаччы көрүллэр. Ол киирэр ту эбэтэр дьиэ иһигэр били газовай котел ити счетчик игин олордуута буолар 105 тыһыынча. Хөп. Икки итии бэрдэ өйдөннө да? Ага, сөп иһиттибит махтал. Так, Басковорскими ветки. Идея получается, Сергея 612 километров у нас дефицит пропускной способности бар. Ол онно ликвидация дефицита пропускной способности китен чербестен, китен чербэхтаада олохтах. Ол кэннэ видео уже болу жени газка. Икки сыйтытыгар. Икки сыйтытыр эпитета хотон неработающий пенсионердарга кинилэр малоимущие диэн хапсыктарынан хөп, то есть доходтарынан беребиркелен среднедушевой доходтара бу полутократный прожиточный минимумтан кыра буоллаҕына кинилэр хапсаллар ити ыйытылар дии туох-туох өссө киирэрий диэн. Не киирэр то бу боросуйду кытта биһи газовый стояк аҕаллыбыт. Уонна ол стояктан бу дьиэтигэр дии тардарыгар турбата киирэр, ол краскалааһына киирэр, тоҕолору үлэтэ да ол монтажын үлэтэ киирэр, котел котела киирэр, счетчик киирэр, плита хайын барабла плитаты киирэр, ол барта установката, ити барта газовый үлэлэргэ киирэр, онно ити 105 тыһыынча иһигэр батар. Обычно тиийэр. Обычно тиийэр. Конечно, дьон-дьон күрүөтэ арааһынай буолар, орохтор тухтара тиргеннер улахан баа буолар. Онно ол холоро биэһин метрэни тардалларыгар эмиэ туох турба сыаната сыаната үрдүүр. Ол сыана быһыыта хас биирдии дьиэттэн, хас биирдии условияттан барыта тус-туһунан индивидуальный буолар. Хөп социальный газификацияға холобура хыллата бар уларыта тутуу эбиллиигин киирэрэ буолуо дии. Инни холобура хайдай туох эбилиннэ быйыл? Социальный газификация программата сыл ахсын уларыйа турар. Холобура быйыл муус устар күнүттэн программа ураагына, правительство ураагынан туох ыларыы киирбитэ. Садоводческай домовладениелар киирдилэр. Олону биһиги газтардан биэрэбит, участоктарга дылы. Газ турбатын босхо. Оччотугар ол дачаны диэн да киһи удурга эттэххэ. Соттар диэн болар. Оннуна холоро төһө туһанылар? Оччотугар диэн. Заявка киирэр. Эти хаябкалар тыһынчаттан таха киирэн олорор диэбитин дии. Бу эһилге. Эһилгиге. От хаябка отах тыһынчаттан таха договоры. Договор киирэн. Эһилгиге уже бу биһи номно баттахан олоробут. Онно бу Илларион Илларионович эппитин курдук инне проектный үлэтэ оҥоһуллар эрдэттэн туох подрядчикка биэрээһин үлэтэ маннык тутуу үлэтэ оҥоһуллар. Тоҕо диэтэххэ биһи тыйыс тымныыга олоробут, тутар туохпут кыра, сезоммут кыра. Эһиги план уже билэн олоробут. Эһиил буллаҕына оҕонтон таха километр иһин битардыбыт кыччаабыта. Онно балтараа километр киэх дьоҥҥо иһин бир газтардыахтаахпыт диэммит. Ото биһи Кыһын бу ким Артем Алексеевич эппитин курдук кыһыннары былааннанан бэлэмнэнэбит. Оттуур курдук буолаа Окко оҕолоро бэлэмнэнэр курдук биһиэми кыһын олороммут ол уже бэйэбит күүспүтүнэн бу буоллаҕына урбаанньыктарга конкурска барар индиэммит уже араараммыт материалбытын акаастаан чомчу кыһын күстээх бэлэмнэнии үлэтэ барар. Онутун эбэн биэриэхпин баарым. Ити отуосаны хас былааҥҥа хас договор түһэрситэ турары? Бу билигин сыл бүтүүтүгэр диэри өссө хаявкалар киирэллэр, оннуттан хас сыл аайы биһиэхэ программабыт обновляйся гынар, уларыйар, хаҥа этиилэр киирэллэр, онно бу нэһилиэнньэ этиитин, улуустар этиилэрин бу правительство көрөн уопсай решение ылан бу программа бу сыл үлэ былаанын оҥороллор үлэ эһиилги үлэ былаана оҥоһуллан онон аһалгыы барар. Хөп, биһиэхэ көрөөччү барда. Истэбит. Алло. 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 Алло, алло. Эфирге баргын. Эфирге барбын да. Ага, саңар, баһалыст. Туох ыйытылаахыный? Отон бу газ туһунан ыйытар буолла. Истэбит эйигин. Ото холбообоккут да. Алло. Ким ханна тугу холбууруй? Эфирге баргын. Алло. Алло, эфирге таҕыстын. Аа, истэбит. Иһиллэ да. Истэбит олус үчүгэйдик. Тугу ыйытаҕыный? Ыйытыгын биэр баһалыста. Мин маннык боппуруоһу ыйытаары гынабын. Ону ол бары наһаа үчүгэйдик эппиэттии олороҕут. Саханефтегазтар иһиги короче аяс магана пулан бүппүккүт пыылаах техническое обслуживание этэбинэ. Манна аҕыйах мүнүүтэ кэлэн баралларыгар да киһини устан барар курдук сыаналаах буолбуккут. Ону хатаан эппиэттээбэппит диэмэн. Алло. Ага, сөп. Истэбит, аха. Эти вопроска мен эппиэттиэх эппиэттиэх тустаахпын диэххэ наада. Холобура Саха сиригэр биир биир эрэ компания баар буолла. И Арасенкаҕа тоҕо инник наһаа үрдүгү? Я мин ону өйдөөбөппүн. Өп ыйдыгын өйдөөтүбүт. Өйдөөтүбүт, аха. Биһи холбура техническое обслуживание диэн да холбура кырдык быһаран эттэххэ буллаана холбура ити газовай оборудованиены көрүү истии диэн булар буолаа ди. Газ оһоҕо. Газ оһоҕо, газ плитата, дьиэ иһинээҕи газопровод, ону иһин биир хылын ахсын буоллаҕына биһи тэрилтэ буоларбытын быһыытынан, газовай тэрилтэ буолар быһыытынан биһи ону көрүөхпүн истиэхпин наада. Холобура, ол биһиги холобура туохпутугар диэн буолбатах, выгодабытыгар диэн да нууччалыыттаха холобура. Ол дьон буоллаҕына газты гааһы хэрэхтээх, ну, хэрэҕэ уһуктук тутуннун диэн, безопасность диэн буолар буолаа дии. Ол буоллаҕына холобура ол сыана сыана туһунан эттэххинэ сыана буолан биһиэнэ уонна холобура ол туохха туттуллар биир оборудование диэн дии холобура туспа оһох туспа плита газопровод диэбит курдук либо онно холобура эбии ол конвектор баар буола конвектор ол атын оборудование эмиэ киирсэн биэрэр дии ол хыҥыта буоллаҕына хайдах турар диир буоллаххына былырыын ити техобслуживание өттүтүгэр бүтүн Россия үрдүнэн улахан уларыйыы киирбитэ холобура техобслуживаниены буоллаҕына ГРО эрэ оҥоруон сөп диэн. ГРО диэн буоллаҕына газораспределительная организация диэн дии. Холобура саха сиринэн ол биһи Сахатранснефтегаз буолабыт. Сыаната буоллаҕына туохха олоҕурар. Приказ бар Министерство строительства дии былырыын эмиэ таххыбыта методические методические указания диэн дии по расчету стоимости диэн. Холобура ону ол онно олоҕуран биһи хынабыт оннук таххан кэлэ холобура. Биһиэхэ онно холобура ол бэйэбит сыанабытын үрдэтэн бэйэбитигэр элбэх туоххаччыналаарыбыт диэн буолбатах. Ол буоллаҕына хокуон ирдэбилэ биһи холобура ол сыанабытыгар буола ол үлэһиттэрбит хамнастара холобура массыыналар туох материальнай затраты барыта киирэ сытар холобура. Онтон быһа холоотахха инник курдук буолар. Ол абатар биллэрдик элбээбит буоллаҕа дии, дьон инник хайыр буоллаҕына. Туох бу иннинэ холобура тэҥнээн көрдөххө да биһиги ыһыаналарбытыгар холобура сельский инньэн барыта. Хэп прескуран диэн буолар буолар дии биһиги ыһыанабыт ону маннык туох список курдук киирэ сылдьар. Ону оллаҕына холобура сыаналарбытыгар ол сельскэй диэҥэ маннык туохтаах этибит арый маннык кыччаабыт сыана диэбит курдук холобура чэпчэтиилээх диэбит курдук котелга плитаҕа ону оллаҕына ол былырыын приказ таххан биһи ол приказка олоҕураммыт онно холобура туох даҕаны маннык льгота суох туспа ханнык даҕаны ол били тарифкытын ол дэриэбинэ киэнэ куорат киэнэ араарын диэн туох диэн ирдэбил суох этэ ол иһин биһи барытын буоллаҕына саха сир үрдүнэн ыһыҥнарбытын барытын тэҥнээн биир кэлим барыта биирдии ол онтон сылтаан холобура биһиэхэ улахан онтон улахан да буолбатар ыарааһын баар этэ сыана уларыйарыгар Очотугар техобслуживание чэпчэтии льгота диэн ох ох хомойуох иһин барыларгар биир барыларгар биир Хөп, төлөпүөн истэбит. Алло. Алло. Алло, здравствуйте. Үтүө буоллун истэбит ыйтыгын. Дьокуускай куорат олохтооҕо эрийэн тиийдим. Биһи социальнай газификациянан ахсынньы 31 күнүгэр 2025 сылга ылла диэн договор тутан олоробут сөп. Хөп. Аны Хатаска Степная уулуссаҕа Аны ола аттыбытыгар хасетты урожайныйлар былааны сүрбаҕа сылга итиэтэн аарка кудукугуры сатыллыннаҕына биирдэ диэн сүрбаҕа сыллаах договордаалараллар. Ол биһи 25 сыллаах договордаах дьоннорго ити угуру сатыллара тоҕо эмэ оруоллаах туһуохтуу эбэтэр биһиэнэ суругар 25 сылга киирэрдэ. Инник ыйытылаах. Ыйыты өйдөннө да? Өйдөннө. Сөп. Бу договорун баттаспыт киһирийэр. Кини киниэхэ договоругар хүбэ 5 сыл дьон жар. Ол аата биһиги киниэхэ программабытыр уже ити кини аадырыһа киирэн олорор. Биһиги киниэхэ хүбэ 5 сылга таһаарабыт. Онна кини эмиэ хүбэ 5 сылга бу договорун срогун кэспэккэ киирэригэр көрдөһөбүт. Ото бу соседын тэхэ ол хүлбэ сыллааха диэтэ дии. Соседа хүлбэ сыллааха, то есть кинилэр уулуссаларыгар бу биир эрэ киһи эбэтэр икки эрэ киһи киирэрэ буолла. То биһи программабыт хайдах оҥолор диэтэхэ туох судургу хаус. Бу общай уопсай затратата хас киһи холбоноругар түҥэтиллэр. То барыларын киэн оннук буолар. Онно холор ол аата ити уулуссаҕа киирэр киһи ахсаана билиҥҥи турукка арычча аҕыйах оҕус онон. Түргэнник киириэххитин баара буоллаххытына, баһаалыста бу уулусса олорор дьоннор бары көхтөөхтүк сайаапкаларгытын биэрин, вопростаргытын ыйытын, туох ыйытыылаах ыйытыылааххытынан бу эппиттерин курдук план трассаҕытын стоякыта ханан туруорарын баһаалыста бартын быһаарсан үчүгэй баайты барта хайатаан үлэ чэпчэкитик барар. Ити болдьохтоох тоҕолубура кэлэр сылга холботуоххутун баара буллахата дугур түһэр ситтитен хуохту. 2005 сылга газ холботуохпун баарабын. Бу программаны туһаныахпын баарабын. Договору бу күҥҥэ диэри түһэрсиҥ диэн болдьоҕо суох. Договорун хаһан баар түһэрсэн. Тон хүлбэ 5 сыллаах бу хүлбэ түөкки киириэхпин баҕарабын диир булахаты билин уже кыһыммыт кэллэ. Билин уже бу хаһан ол хаявката киирэн договорын тон түргэнник баттаһабыт автоматизация үшүй. Но хим бир тутуу өттүтүгэр холоро кыһынын кайыгы бу конкурс ааһын наада, хайын наада үлэ барарыгар ити кыһын кыйыс тыйыс тымныы кыһыҥҥа ыарахан. Хөп, түлүпүөн истэбит. Көрөөччү кыттыһар. Алло. Алло. Алло, истэбин. Үтүө киэһэннэ. Үтүө киэһэннэ. Эпиргэ баргын туох ыйытылааххын? Валентин Николаевич техническое обслуживание туһунан ыйтаарыгынабын. Куорат олохтооҕун, чааһынай дьиэ олоробун. Хаһаайыстыба, хаһаайыстыбар элбэх двордаахпын. Хастаан объект оборудованиелаахпын. Сибилин эппит эппиэттээбит туох да эппиэттэригэр холдьообут эппиэттэригэр отоһу билэсэппин. Тоҕо диэтэх, во-первых, Сахатраннефтегаз буоллаҕына тарифтарын улаатыннардахтарына на техническое обслуживание хаһан даҕаны дополнительное соглашение ыыппаттар поставщиктарга. Во-первых. Во-вторых, буоллаҕына техническое обслуживание кэлэллэр, ол кэлэн бараннар буоллаҕына оборудованиены оҥороллор. Конечно, хаһаайын буоллаҕына сложное оборудование, техническое обслуживание оҥотторор, условно настеннай тохторго, котелларга, оннук маннык котелларга, атыттарга буоллаҕына а, за э, бар, оһох ботурар, а, еще барта бар, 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 еще. О, конвектор үлэлиир, үлэлиир. Тем более оннук буоллаҕына хайын оҥороллор. Үлэлээбэт кэмигин. Ол а, еще да турар, еще да, еще, еще. Онтон буолла аттарыгар буоллаҕына туох оборудование барты киллэрэллэр, уонна стоимость бүтүннүү киллэрэллэр. Онно буоллаҕына полностью сууматын оҥороллор, как будто кинилэр буолла барын ревизиялаан, хайаан дьэ туохтаабыта. В самом лучшем случае буолла баар кинилэр участкатын эрэ көрүөхтэрэ. Участка баар буоллаҕына хаһаайын бэйэтэ сигнал биэрэн дэһэр. Без них. Онно буоллаҕына техническое обслуживаниелары буоллаҕына туох даҕаны киһи төбөтө баппат сыана буолан таххар. Другое дело. Аны буоллаҕына Сыл аҥаара бу техническое оборудование, газовое оборудование үлэлээбэт диэн. Ола бу күһүн үлэлиир, онно хаас үлэлиир, кыһын үлэлээбэт диэтэх. Ону тоҕо кинилэр буоллаҕына гибкий тугута иһи оҥорботтор. Ох, биһи оннук оҥорбоппут дииллэр. Причем тут сылата ханныгар министерское укааһыгар да тугар да кинилэр буолла гибкай буолуохтаахтар. Бу потребитель буоллаҕына кэлэн ыҥырдааны мантыгыла үлэлээбэппин кэлэн пломбалаатынар да хайаатынар да көрдүн да сөп сыл аҥаара үлэлээбэт хаамай кыһыҥҥы кэмҥэ Бар күн хаасары туттабын. Хайыҥы дьиэбэр, хайыҥы дохор газовай плитаны, кыһыҥҥы улахан гараһа кыһын баар туттубатым буолуо. Ону тоҕо кинилэр буллаҕына гибка туутар булбаттарый. Тоҕо кинилэр биһиэҕэ потребительгэ на встрече барбаттарый. Кинилэр буоллаҕына аҥаардас ол перечень баар буолла даҕаны, кинилэр буоллаҕына номенклатура киллэрдилэр даҕаны полным тарифом, полным рублем биһигиттэн потребительтэн хаччылыахтаахтарый. Туугу да оҥорбакка, тарбахтарынан таарыйбакка да сылдьаннар. Өп, иһиттибит, ыйытыыгын, ханаағын, инде хоруйдуохха иҥэрзе. Хами ханаабын этим биһэбин да. Мин итинне техобслуживание кыттагам хуох буллаадьы холобура. Но билин олорон ханаатым холобура ити этте же Валерий коллегам ити бүтүннүү Россия үрдүнэн правила таҕыста диэн да, ол ГРО көрөр диэн да. Бастан туран ол ата бу кэники кэмҥэ эстии бөҕө буолла дии. Бастаан харысхабыл үттүнэн көрөн таххыбыт ити закон буолла. Да, биһитини обязали буоллаҕа дии ГРОну. Эһи көрүөхтээххит, эһи оҥороҕут диэн да. Ити кэники бу сылларга көрдөххүнэ ити эстииттэн буолуон эптен. Именно бу квалификациялаах үлэһиттэр именно бэйэлэрэ көрдүннэр диэн. Ол ону оттон нэһилиэнньэ өйдүөн наада. Бу биһи бэйэбит быдьаһан оннук буолуохтаах диэн хайабатах буоллахпыт диэн. Бүтүн Россия. Оттон ол Валерий Дашаны Ити сыана туһунан сөбүйдэттэххэ да, холобура, тэриэн ыйытар дии, гибкий туох сыана диэн, холобура, сайыҥҥы, кыһыҥҥы, там, күһүҥҥү бириэмэ диэн өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбин, холобура, оннук туох даҕаны приказпытыгар, ол министерство строительства приказыгар оннук туох суох, холобура, арахсыыда. Холобура, погодные условияттан этэргэ дылы, холобура, ханнык даҕаны ол пенсионердарга туох иһин диэн арахсыбат хомойуох иһин дии. Холобура, ити бастатан туран, иккиһинэн буоллаҕына, ити эттэ дии, ыйытыкка туох диэн хитри көрбөккө эрэ там били ну имириэн ыраасла диэ курдук да холобура грубо говоря ыйытан бараннар Аха. Барыны оҥорбут Барыта үчүгэй да, барыта үчүгэй да холобура. Үчүгэй. Оннук, оннук эмиэ табыллыбат холобура. Биһи үлэһиттэрбит буоллаҕына, ол газ көрө тиийэллэригэр, обслуживание оҥороллоругар дии аак баттаталлар. Холобура, аак выполненных работ диэн нууччалыы эттэххинэ, онно буоллаҕына постановление правительства диэн бар 410 ол гааһы көрө истии именно дьиэ иһинээҕин дии. Ол онно буоллаҕына минимальный перечень работ диэн бар. Холобура, хайаан да үлэһит ол аакка буоллаҕына Манна киирэ сылдьар холобура ол 13 пунктаах туох минимальный перечень ол үлэни барытын кини оҥоруохтаах диэн. Маннык биһи аакпытыгар холобура ол список киирэ сылдьар маннык. Ону ол холобура үлэни оҥорон баран или үлэни оҥоро сылдьар кэмнэригэр абонеммыт буоллаҕына көрөн эрэн бэлиэтиэхтээх. Онно уонна пустой маннык тохтор тураллар. Ячейкалар. Онно ол маннык галочка туран иһэр. Бэлиэтээн иһиэхтээх. Көрдө оҥордо диэн. Холобура онно Миллионник визуальная проверка диэн онтон туохтар терминнэр бааллар, онно бары киириһэ дьаллар. Ону холобура кини оннук поэтапно барын туруон иһэхтээх холобура. Ол холобура кини этэр дии, хайын кэлэннэр гааспын да холбообаллар диэн. Кинилэр бүтэһигэр буола техобслуживание кэнниттэн гааһын иһин бир бирбикэлээн көрүөхтээхтэр оборудованиены ол хайаан да бар. Ол тон холобура туох диэн бу гыныахтарын хөптө диэн буолбаха, ол обязательный холобура үлэ. Ону холобура Туора ол аак баттааһыныгар туор боппуруостаах буоллаххытына эһэ холобура бу эрийэн тиийиэххитин сөп 509 555 либо лучше маннык туох суруйан заявление хааларыхын наада этиэхпин баарым ити абонеҥҥа холобура ити үлэлэр толору оҥоһуллуохтаахтар уонна ол толору оҥоһуллубуттарын кэнниттэн биирдэ дьэ аак баттанан баран холобура төлөбүрэ дьэ кэлиэхтээх. Сөп. Өссө биир төлөпүөн бар. Истэбит. Алло. Алло, здравствуйте. Үтүө. Биһи вопрос ирээннэбит. Истэбит болҕойон. Техника 77 былырыын буола биһиги Релгаз сервис обслуживает, техническое обслуживание котлов домашних. Ону буола быйылгаттан буола Лена газ ыппыта. Ону техническое обслуживание сыллааҕыны бары араас ылла. Эттэ тыынча хаһар төлөөтүбүт. Онон за каждый вызов, өскөтүн туома кочуолга ыҥырдахпытына, дополнительно үс алкоголь көрдүүллэр. Тоҕус двойной сбор буолары, а когда как реал газ сервис за вызов ылбат это хаччы. За техническое обслуживание ылаллар. Тоҕоннугуй. Ыйыт өйдөннө. Сөп. Өйдөннө да? Өйдөннө. Холобура Түмүктүүр түһүмэхпит техобслуживание ҕанан. Туох инньэ буоллаҕына холобура техническое обслуживание уонна газ оборудованиетын ремоннаһан диэн понятиелар араарыахха наада холобура техническое обслуживание ыллата була биирдэ оҥоһуллар холобура дии ол кини этэринэн Мин өйдөөппүнэн ол атын урбаанньыт Реал Газ сервис диэн дии. Кинилэр оҥороллор, онно кинилэр холобура ол сыаналарын бэйэлэригэр ылаллар буолла оҥорбут үлэлэринэн. Онтон холобура өскөтүн газ гааһы туһанааччы биһиэхэ эрийэн холобура мин котелум алдьанна кэлэн холобура уларытын или холобура плитам алдьанна кэлэн холобура газовай подводкатын уларытын диэтэҕинэ биһи буоллаҕына за выезд туох төлөбүр ылабыт Уонна холобура ол үрдүнэн холобура туох эмиэ ылабыт үлэ үлэ оҥоһуллар түмүгэр холобура шлангата уларыйар, холобура котелолор туох эрэ иһигэр уларыйар, оннукка биһиги биир тугун ылабыт. Ол иһин били холобура ити ремонт гааһы газ оборудованиетын ремоннааһын уонна газ газ оборудованиетын техобслуживаниетын ити тус-туспа өйдөбүллэр. Ону холобура дьон өйдүөн наада гааһы туһанааччы Ити обслуживание була холобура котелун алдьамматах да буолун иһин биир плитан исправно үлэлиир да буолааны иһин биир биһи тиэммит ол техобслуживание оҥоробут. Онтон холобура гааһын газ оборудованиен туора буолар түбэлтэтигэр биһи буоллаҕына ол эриэн либо хуруйан биһиэхэ заявка хааллартан биһи тиэбит. Ол уже туспа туспа үлэ буолар. Суругунан эмиэ ыйытыылар кэлэллэр. Биир суругу таба көрдүм, ону биэрэбин. Газ киллэриитигэр анал байыаннай дьиэгэ сылдьар киһи дьиэ кэргэнигэр уонна төрөппүттэригэр көмө бар диэн истэн аастым диэбит. Иккиэннэригэр киириэн сөп дуу, бииригэр эрэ дуу уол кэргэннээх Орто Халыматтан анал байыаннай дьиэгэ барбыт, аҕата соҕотох пенсионер Горнайга олорор, дьиэтин таһыгар стояк турар, киниэхэ көмө көрүллүөн сөп дуо диэн ыйыппыттар. Ити көмө көрүллээһинэ бу СВО кытааччытыгар эбэтэр төрөппүттэригэр биирдэрэ бэриллэр. Бу социальная классификация ол биир дьиэҕэ бэриллэр. Оннук курдук ити субсидиянан эмиэ биирдэ олоххо биирдэ тутуллар. 105 тыһыынчаны кини бэйэтэ эбэтэр бу төрөппүттэрэ туттуохтарын сөп. Бэйэлэрэ талаллар буоллаа дии. Ким Ол иһин толкуйдаан ыйааһыннаан баран кимиэхэ ордук бу көмө-көмө буолуо диэн бытта. Үтүө буолун, инбэлиит оҕолоох уонна үс оҕолоохтор, 5-3 саастаах уонна 11 ыйдаах оҕолоохтор, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн манна туох льготанан туһаныахтара газ киллэттэрэллэригэр диэбиттэр. Элбэх оҕолоох дьоннор там бу уонна өссө эбиитин инбэлиит оҕолоохтор кинилэртэн ну, точно хапсаллар. Ити субсидияҕа 105 тыһыынчаҕа кинилэр хайапкаларын социальная защита биэриэхтэрин наада, консультациялаһыахтарын наада. Кинилэр биһиэхэ договордара суох буллаҕына биһиэхэ заявка биэрэн бастаан договор хайыахтарын наада. Биһи кинилэргэ техническая возможность оҥоробутугар уонна бу социальная защита нөҥүө дьиэ иһинээҕи бэйэтин эбээһинэһин үлэтигэр субсидияларыгар эмиэ онно хайбылыня хоруйуон наада. Инне эбиэхпин баарабын льготалар туһунан холор газ киллэрээһинигэр буолбакка уже газтаах дьоннор биһиэхэ кэлэн ыытааччылар эмиэ бу биһи элбэх оҕолоохпут или бу инбэлиит оҕолоохпун бэйэм инбэлииппин пенсионердарбыт биһиэхэ бу туох льгота баарый туох көмө баарый диэн ыйытааччылар онтон эрдэ эппитин курдук сыаналарбытын биһи бэйэбит туруорбаппыт бинар постановление правительства ол газ министерства оннукка олоҕурар буолахпыт дии ол иһин отдельно оннук категория ол приказтарга ол постановлениеларга суох буолааны биһи ону эмиэ туһанар кыахпыт суох ол иһин онтон эмиэ этиэм этэ итинник льготалары туһаныаххытын баара буолаххытын соцзащитаны кытта үчүгэй үлэлиэххитин наада хас даҕаны оннук льготаны туһанар возможность баар Вот даже ну, хорох категориялар даже талаллар. Да, то есть они сразу монетизациялыахтарын дөһөп, туохтарыгар пенсияларыгар эбии буолуон сөп, холобур, ону ти каждый эмиэ индивидуально баран соцзащитаттан туохылан консультацияланан туһанан. Адресный субсидия диэн болор да? Да, адресный субсидия да диэн бар, ол кыратык атын хоҕус, Но онно эмиэ бир этибин дии ол соцзащитаҕа бир эми бартын индивидуально көрөллөр. Киһи ыал аайы оттон бир ситуациялар атаатын буолар. Дорооболоруҥ, мин кэргэним анал байыны дьайыы кыттыылааҕа учаастакпытыгар газпыт турбата соседтарбытыгар бар. Быһа холоон биэһинчэ миэтэрэ, ону хайдах холбуугут, туох льгота баарый диэн эмиэ ыйыталлар. Эмиэ итинник дьоҕуруйдуу буоллар. Сөп, уон ото хаалбыт бириэмэҕэ бу тиэмэбитин түмүктээн өссө төгүл социальный газификацияҕа дьон эргэ хайдах холбонун сөбүй түмүккэ тугу өссө анатаммыт этии хатылыы этибитий? Чугастыылы бучча мин этиэм этэ. Биһи буллаҕына бэкки сыллаахтан наар планмытын өрө дабайабыт сөп. Ол былаана биһи бэйэ баҕа санаабытынан оннук буолбатах. Ити былааны мин кэтээн көрбүппүнэн туох эбит. Били дьон дьиэтин таһайыммыт кыра буолан дьиэтин хаас аҕылыыр. Күһүн бүтүүтэ дьиэтин докумуоннатар. Онно ити заявка биэрэр буоллаҕа дии. Оттон ол хаана биһи уже балаҕан ыйыгар планбытын уже толорон олорор буолабыт. Ону ол кэтэспэтэх дьоммут кэлэллэр буолла дьиэ туттан. Ол инник гынаммыт биһи постоянно планбытын ото өрө дабайабыт сэ. Том дьоҥҥо целенаправленно көмөлөһөрүбүт буоллаҕа дии. Бу бачча дьиэ туттаммаха да газка киириэхтэрэ оһоҕой. Ол иһин буллаҕына атын бу Аха мир олохтоохторугар атын төһө даҕаны айыммыт кыра буолбутун иһин инникибитин арии көрөн арии хайдах эрэ былааннанан да хотя бы буллаҕына мин бэйэм холобура эмиэ дьиэ туттубутум быйыл дьэ ону туох дьиэни дьиэ крышаланна даҕаны ааны түннүгү туруорбакка эрэ сразу докумуонна тохсуохха наада дьиэ докумуона да крышата турда дьиэ докумуонаны септен аны МФЦ-га тиийэҕин ныр түгэнник там икки нэдиэлэ иһигэр оҥоруохтаахтар но биир нэдиэлэ иһигэр оҥороллор эбит миэнэ холобура биир нэдиэлэ иһигэр бүппүтэ ол иһин булаҕына атын инник более планнанан баһаалыстатан оннук хайаанара диэн да крышаҕа турда да диэт эрдэттэн бэлэмнэнэн дьиэҕитин докумуоннатан онно заявка холобура дьоннор буолла били хайыылар Уже били газтар буһубу киирээри турдаҕына дьэ докуменнарын эккирэтиһэн хаалаллар. Онно холобура ити марын ыйыппыттарын курдук ол били договордара баттанар хаалбыта диэбиккэ дылы холобура ол дьиэлэрин докумена суох буолан хаалар. Онно эмиэ ол били МФЦ-га эмиэ туспа бэйэлэрэ ирдэбиллээхтэрэ буолуо хас эрэ суруктаахтара буолуо иһин биир онно эмиэ биһи да холобура бытаарабыт дьон даҕаны холобура онтон наһаа үөрбэт холобура дии. Ол иһин били маннык холобура оннук случай наһаа элбэх хомойуох Ол иһин дьиэҕит кырыыһата. Турда даҕаны. Да, быһылы таханнык. Каран ыйдохсун диэн. Хөп күндү көрөөччүлэр, гастааһын быйылгы үлэтин туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэттибит. Уон оттон бу баҕар ыйытыыларгытын биллэн турар кэккэ биричиэнэнэн ыйытыы элбэх буолан быһа пиргэ кыайан биэрбэтибит. 509 505 диэн бу биир кэлим контактнай кииҥҥэ диэҥҥит ыйытыыларгытын туһаайыҥ. Хайаан да бу тэрилтэ үлэһиттэр эһиэхэ күүс-көмө буолуохтара. 509 505 Этэҥҥэ буолуҥ. Аныгы эпиргэ көрсүөххэ диир.